بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Лераме бусалба вежарий, таханлера вай хьехам хир бу, иншааллахӀ, Махьди вар дуьйцуш, Ӏийса вар, Ӏалайхиссалам, церан дийцар дуьйцуш. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم, сийдолу Мухьаммада, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина дуккха а хьадисашкахь, بظهور رجل في آخر الزمان, тӀаьхьа йогӀуш цхьана заманахь цхьа стаг гучувер ву аьлла, من آل بيته, шен тӀаьхьенашла. يوافق اسمه اسم النبي صلى الله عليه وسلم. Шен цӀе санна цӀе хир ю цуьнан, яъни я Мухьаммад хир ю цу стеган цӀе, я Ахьмад хир ю цу стеган цӀе. Цуьнан ден цӀе, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам, шен ден цӀе йолу цӀе хир ю, яъни Ӏабдуллах. يتولى إمرة المسلمين, бусалбачу нехан балхарна Дала тӀехӀоттор ву иза. ويملك سبع سنين, ворхӀ шарахь иштта паччахьалла дийр ду цо дуьнен чохь. Цуьнан заман чохь Ӏийса, Ӏийса ибн Марьям, Дела реза хуьлда цунна, Ӏалайхиссалам, цунна тӀаьхьа вогӀур ву, цунна тӀаьхьа хӀоьттина цо ламаз дийр ду аьлла, иштта дехкина дийцира. И веанчул тӀаьхьа латта нийсонах, бакъонах хьалдузур ду Махьди веанчул тӀаьхьа, АллахӀ Дала цкъа а адамашна, умматана ца гина долу ниӀмат лур ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа болчу умматана ца гина ниӀмат цуьнан заманахь. Дала стигланашкара догӀанаш лур ду массо а заман, цуьнан заман чохь оьшуш-оьшучу хенахь, дуккха а дагардина ца валлал даьхнаш лур ду аьлла. ХӀара хьадисаш имамаш дуккха а дийцина, церан сахьихьаш чохь, суннаташ чохь, маӀажимаш, масанидаш олу цара оцу муснадаш, боху ду шайн, хьадисаш гулдина болу Ӏеламчу нехан Абу Дауд, Тирмизи, Ахьмад бин Хьанбал, Бухари, Муслим, церан жайнаш чохь дехкинарш уьш, сахьихь олу, Сахьихьул Бухари, Сахьихьул Муслим, вайн дуьйцуш ма-хаззара. Цу чохь дехкина долу хьадисашкахь, уьш дуккха а дехкина. Тахана доккха хир йолуш долу гӀалат, мушкила, проблема хӀун ю эр ду вай. Цхьаболу нах а хӀокху заманна баьржина, Махьди хир вац, Махьди я вац, я веана дӀавахана, я Ӏийса вогӀур вац бохуш цхьа къамелаш даьржина. Амма и бидӀа адамаш шайгара юкъа а даьккхина, вай ма-аллара, мантикъ ловзош болчу наха дукха. Мантикъ хӀун ю? Иза философия, цунах тера логика олий ваха ховший. Оцу гӀентах хьуна ваша ван гӀерташ, хьо вешан гӀант дан гӀерташ болчу наха хьевза а дой, шен гӀорта тӀехь долуш долу хӀума хьийзадо цара. И Махьди вара, цхьа а шеко йоцуша, дуккха а хьадисаш ду цуьнгахь даьхкина, и Махьди вар, Ӏийса вацар хьадисаш, 336 хьадис беана, Махьди вуьйцуш, Ӏийса пайхамар вар дуьйцуш. Мел элира вай? 336. Оьрсийн маттахь аьлча, 336 хьадис хуьлу. Махьди вар дуьйцуш, Ӏийса вацар дуьйцуш даьхкина ду и хьадисаш. Царах 130 хьадис сахьихь ду. 130 хьадис сахьихь ду оцу хьадисашна юкъахь. Ӏеламчу наха боху иза. Оцу 130 хьадисангахь ихтилаф ца хилла церан, сахьихь дац. Массара тӀечӀагӀдеш сахьихь ду аьлла. ХӀетте а цхьа нах карабо вайн тахана, Махьди вац, Ӏийса вуссур вац бохуш. Шавкани, имам Шавкани, Дела реза хила цунна, цо 50 хьадис далийна сахьихь долуш шен жайни чохь Махди вуьйцуш. И Махди вар сахьихь хилар дуьйцуш. Иштта Ӏабдуллах ибн МасӀуд, Ибн МасӀуд аьлча вевзаш ву вайн Ӏабдуллах бин МасӀуд, Дала къинхетам бойла цунах, Дела реза хуьлда цунна, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Мухьаммад вай элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла: لا تنقضي الدنيا حتى يملك العرب. Ткъа дуьне дӀадер долуш дац Ӏарбоша цхьа дола даллалц хӀокху дуьнен чохь, رجل من أهل بيتي, шен тӀаьхьенах волчу цхьана къонахчо, оцу Ӏарбошна тӀехь паччахьалла деш, яъни дуьненна паччахьалла деш, цуьнан цӀе шен йолу цӀе а йолуш. Ӏеламчу наха боху, я Ахьмад, я Мухьаммад. Цуьнан ден цӀе Ӏабдуллах хир яра. رواه الترمذي وأبو داود. Тирмизичо, Абу Дауда далийна хьадис ду иза. ТӀаккха и хьадис сахьихь ду аьлла, Ӏеламчу наха сацийна ду, царах Ибн Хьаджар Ӏаскъалани, тӀаккха Захабичо а, тӀаккха кхин а, вай заманахь хилла волчу Насируддин Албани, Дела реза хуьлда царна, цара сацийна сахьихь долуш хьадис ду иза. Иштта Абу СаӀид ал-Худри волуш волу, Элчан, Ӏалайхиссалам, сахьабичо дийцина хьадис ду, радияллаху Ӏанху. Цо аьлла: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Мухьаммада аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалам: المهدي مني, и Махди шех ву, яъни шен тӀаьхьенах ву, ФатӀимат тӀаьхьенах хир ву иза, ФатӀимат кӀант Хьасан тӀаьхьенах. Оцу Хьасан тӀаьхьенах и Махди вогӀур ву аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалам. Цуьнан куц дийцина Элчано, Ӏалайхиссалам. أجلى الجبهة, хьаж доккха долуш хир ву иза, яъни ирча боху дац иза, боккха корта болуш, товш. Хаза бутт бех мара а болуш хир ву, яъни цунах лууш дерг Элчано, Ӏалайхиссалам, хаза куц долуш, хаза стаг хир ву иза. И Махди, Элчано, Ӏалайхиссалам, кхечу хьадисехь ден, Умму Салама дийцина, Дела реза хуьлда цунна, цо элира: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар олуш шена хезира. Пайхамар олуш хезира шена, боху Умму Саламас: المهدي من عترتي من ولد فاطمة. И Махди шен тӀаьхьенах хир ву, ФатӀимат доьзалшлахь. Махди вар. Иштта хьадис ду Ӏелас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, девешин кӀант волуш волу Ӏели. Элчан, Ӏалайхиссалам, йоӀ ФатӀимат цуьнгахь хилла, вайна вуьйцуш хеза волу Ӏела ву иза, Абу ТӀалиб кӀант. Цо дийцина хьадис ду, цо аьлла: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира аьлла: المهدي منا أهل البيت يصلحه الله في ليلة. Махди вай хӀусамехь вай тӀаьхьенах хир ву аьлла, яъни Ӏелин тӀаьхьенах, Хьасан тӀаьхьенах хир ву иза. يصلحه الله في ليلة, цхьана буьйсанна АллахӀа кечвийр ву иза. Кхин болу нах санна хир волуш ву Махди. Цуьнан цӀе Махди хир яц ша винчу хенахь. Вай санна юуш, молуш хир ву иза. Дукхахболу Ӏеламчу наха цуьнан таъвилаш деш дуьйцуш цуьнан дийцарх, и Махди вай санна адам хир ду и шен дахарехь, я нехан йолу кхин белла белгалонаш соввуьйлуш хир вац и шен заман чохь, Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀун боху: يصلحه في ليلة, цхьана буьйсанна Дала кечвийр ву иза. Оцу цхьана буьйсанна Дала хоуьйтур ду цунна ша Махди вуй, иза вогӀур ву цул тӀаьхьа оцу хьаьжин цӀа долчу. Хьаьжин цӀа долчу а веана, цигахь нах вовшахтухур бу цо, бусулба нах. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, Махди веачи, хӀокху дуьнен тӀехь АллахӀ таӀавеш болу бусулба нах берриге а тӀехьалхур бу оцу Махдих дӀакхийда. И Махди вар заманаш Элчано, Ӏалайхиссалам, цхьацца белгалонаш йийцина, и белгало мича юкъа йогӀуш ю аьлча, Махди вар Ӏаламатул вуста, къематдийнан белгалонаш, юккъера белгалонаш ю, кегий белгалонаш, юккъера белгалонаш, жаккхий белгалонаш йийцина Элчано, Ӏалайхиссалам, къемат дале хир ю аьлла. Юха и Махди вогӀур вац бохуш болчу нехан дийцар хӀун ду? Наха и Махди варехь, иза бакъ ца до цара, харц до цара, шайн цхьацца ойланаш цара таъвилаш деш. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хилла дерг хууш хилла тӀаккха, олий, хаттар до цара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ма боху, ша вац кханенаш хууш, АллахӀа шена хаийтинарг бара. АллахӀа шена хаийтинарг бара. АллахӀа хаийтина цунна, и хаийтарца хьадийцина хьадисаш ду, хьадисаш, хьадду таватур боху Ӏеламнаха. Таватур дарже хьалакхаьчна ду хьадисаш. Таватур муха ду хьадис дуьйцур ду вай. Хьадисан маьӀнангахьа таватур дарже хьалакхаьчна уггар чӀогӀа хьадис хуьлуш ду. Сахьихь бохучул массонна а чӀагӀдеш ду таватур хьадис. Иза, масала, цхьаъ, шиъ, кхоъ, виъ, исс, пхийтта, ткъа, шовзткъа, шовзткъе итт я бӀе хила мега цигахь, асхьабо дийцина хьадис ду иза. ХӀокху асхьабо дийцина, хӀокху асхьабо дийцина, вукху асхьабо дийцина, массо а дукхахболу асхьабаша дийцина и хьадис, массара а дош даший, массара а цхьа кхерра а дийцина иза. ТӀаккха цуьнгахь ихтилаф ма яц, хӀунда аьлча кӀаркегар дан а дац цуьнгахь. Массарна а хезна ду, массара цхьа кхерра дуьйцуш ду иза. Оцу кепара хьадаьхкина долу хьадисашкахь, вай ма-аллара, оццул 300 сов долуш долу хьадис, царах 130 хьадис сахьихь деана хилча, Махди вар юха а харц доцу наха. Ӏеламчу наха хӀун боху? Таватур дарже хьалакхаьчна долу хьадисаш сахьихь долуш долу, цаьрца ийман ца диллар, аль-Ӏиязу биллахӀ, дин чуьра арагӀертар ду. ХӀунда? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохучул гӀоле хууш хила веза-кх иза, нагахь санна и хьадисаш таватур дарже хьалакхаьчна хилча маьӀнангахьа. Цара боху юха, Бухари, Муслим чохь хӀунда ца деана Махди вуьйцуш хьадис? Сахьихул Бухари чохь деана, Сахьихул Муслим чохь деана маьӀнангахьара Махди вуьйцуш, амма Махди аьлла тӀейоккхуш ца деана цу шина чохь. Сахьихул Бухари чохь ца деана, Муслим чохь ца деана. Амма дерриге ислам дин Къуръане, Сахьихул Бухари, Муслим чохь хьабдина ма дац дерриг дин. Кутубу ситта, ялх бу-кх уьш. Хьадисаш гулдина долу Абу Дауд, Тирмизи, Ахьмад, Муснад, уьш дерриге цу чуьра хьаэца дуккха хӀуманаш ма ду. Цхьаболчара боху, сонта жехӀалалла ю иза. Къуръан чохь хьахийна дац иза вогӀург хилар я Ӏийса воссар, Къуръан чохь дац боху. Къуръан чохь амма къаьркъа малара, цунна гена довла шу аьлла, хьарам ду аьлла хьад ма дац Къуръан чохь, хьадисашца хьа ца далийна иза. Элчано, Ӏалайхиссалам, Дала Къуръан чохь ламаз эцар куц далийна, бага хи кхарзар, мел чу хи кхарзар, куьйгаш дилар, и куьцаш дуй Къуръан чу? Дац. Амма цхьанне ихтилаф, шеко юй и суннат хилар? Яц, валлахӀи. ХӀунда? Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билггал цуьнан суннат чохь хьадо. Цуьнан суннатехь вай ма-аллара, и хьадисаш дагарделла оццул цӀена даьхкина и Махди вогӀург хилар. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Делан Элчанан, цуьнан Бухари чохь, Муслим чохь деана долуш, аннан-Набий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар хилар, цо аьлла: «Кайфа антум иза назала фикум Ӏийса ибну Марьям ва имамукум минкум?» Шуна муха хета, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала Ӏийса воссийча, имам шух волуш, яъни шен умматах волу имам хьалхаваьлла а волуш, цунна тӀаьхьахӀоьттина пайхамар волуш шайн хьал муха хета шуна? СубхьаналлахӀ. АллахӀ Дала лераме деш ду Мухьаммад уммат, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏийса, Ӏалайхиссалам, воьссича, шуна муха хета боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Сахьихьул Бухари, Муслим чохь догӀуш ду хӀара хьадис. Ӏийса воьссича, цхьанне шеко яц цуьнан сахьихь хиларехь. Муслимс далийначуьнгахь Джабирс дийцина долу хьадис. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Цхьа тоба хир ю даиманна, шен ислам дин толадар тӀехь къахьоьгуш, гӀазоташ деш, и тоба со тур яц». Оцу хьадисца хоьттина хьадогӀуш ду Сахьихь Муслим чохь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцуш. Иштта цхьа къонах валлалц аьлла. И къонах веанчул тӀаьхьа Ӏийса Дала воссор ву аьлла оцу хьадисехь. И Ӏийса воьссича, оцу Махдис цуьнга эр ду Ӏийса: «ТаӀала, салли бина». Хьавола, Ӏийса, хьалхавала хьо, имам хӀотта, шаьш тӀаьхьахӀуьттур ду. Яъни гӀиллакх долуш ма дац бусалбачу нахана, АллахӀ воссийна волу Ӏийса волуш хьалха, пайхамар тӀехьа а хӀоттийна, вайх стаг, бусалба стаг, имам, вайх муха ву иза, вай бусалба ваша а волуш, Мухьаммад умматах, Ӏалайхиссалам, ву иза, пайхамар вац иза, Махди. Цунна там болуш дара тӀехьа хӀотта. «ТаӀала салли бина». Элчано, Ӏалайхиссалам, хьадис ду Сахьихь Бухари, Сахьихь Муслим чохь деана. «ТаӀала салли бина». Хьавола, тхоьца ламаз де, хьалхавала аьлча, Ӏийсас эр ду: «Ла, хӀан-хӀа, ша вер вац тахана хьалха. Ша тахана хьалха вер вац, хьо вер ву бусалбачу нехан имам. Шу АллахӀ Дала шух бина лерам, шу къинхетам буй, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнах бина умматах бина къинхетам буй иза, шух цхьаъ хьалха вер ву аьлла, Махьди хьалха а ваьккхина, Ӏийса тобанна юкъахь а волуш, ламаз дийр ду, иншааллахӀ. Бухари чохь деана, Муслим чохь деана ю хӀара хьадис, Ӏаишат, Дела реза хила цунна, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана ю, Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, йоӀ ю иза, вай бусалбачу нехан нана ю иза, Ӏаишат, Дела реза хила цунна. Цо элира: «عبس النبي صلى الله عليه وسلم يوما في منامه». Цхьана дийнахь Элча, Ӏалайхиссалам, наб кхетта вижина волуш, меттах хьайра цхьа тамашийна вега а веш. И самаваьлча ша элира: «Я РасулаллахӀ, Ӏаишат, ахь цкъа а деш доцуш долу хӀума деш ма гира шена гӀенах». Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Бусалба нах богӀур бу-кх, къурайшех волуш волу, шен тӀаьхьенах цхьа стаг гулвелча Маккахь хьарамехь, маьӀнан бен дора хьадис, Махьди аьлла цӀе ца яьккхина цигахь, цхьа стаг ву вуьйцуш къурайшех. Оцу хьаьжцӀахь цунна нах гуллур бу, فيخرج إليهم جيش, цунна дуьхьал цхьа эскар догӀур ду», боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Хьалсаш. Шем агӀонера, Палестин, Сири агӀонаш ю, Шем. Цу агӀонера цхьа бусалба нах бу бохуш долчу, бусалба нах бу бохуш эскар догӀур ду Махьдица тӀом бан. Махьди ве. Суфьяни хьахийна Элчано, Ӏалайхиссалам, хьадисехь. Суфьяни бохуш цхьа стаг хир ву аьлла, царна хьалха ваьлла. Калб олуш долчу тайпанах болуш и нах, сахьихь ду шуна хьадис. Калб олуш долчу тайпанах болуш, Суфьяни хьалха ваьлла нах эскар догӀур ду Махьдица тӀом бан. حتى إذا كانوا بالصحراء خسف بهم. Оцу аренашка, гӀум аренашкахула, цу хьаьжцӀа долчу агӀор эскар хьадогӀучу хенахь, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам, Ӏаишата дуьйцуш ву иза. Цига уьш хьабогӀучу хенахь, Дала гӀенах гайтина Элчанна, Ӏалайхиссалам, иза хьадуьйцуш ву Ӏаишате, тахана вайга хьакхаьчна сахьихь долуш хьадис ду, Сахьихьул Бухари, Муслим чохь деана долуш. Ӏаишат, Дела реза хуьлда, дуьйцуш. Оцу юкъахь АллахӀ Дала латтанаш ластор ду. Доккха Дала латта ластор ду. Йоккха землетрясение ю-кх иза. Оцу меттехь Дала латтанаш ластийна, и дерриг эскар хӀаллакдийр ду, цхьаъ воцург я шиъ аьлла меттиг ю. Цхьана риваятехь цхьаъ аьлла, вукхунахь шиъ аьлла. Ши таг я цхьа таг воцург, и шаверриг хӀаллаквийр ву Дала. И цхьаъ-шиъ вуьсур ву, буха бисинчу нахана хаийта, шайх хилларг, эскар хилларг хаийта. АллахӀа бухуьйтур ву уьш. Иштта и Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлча, Ӏаишата элира, Дела реза хуьлда цунна: «Я Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я Мухьаммад, нах ма бу цигахь. Уьш хьабогӀуш оцу некъа юкъахь кхин нах хир бац тӀаккха. Кхин адамаш хир дац цига Ӏаш я дӀабоьлхуш?» «Бу», аьлла Элчано. «Бу, я Ӏаиша. Цигахь нуьцкъала валош верг хир ву хьуна царна юкъахь. Йохк-эцаре вогӀуш верг хир ву цу юкъахь. Шайн маьрша цигахь бехаш Ӏаш нах хир бу. Я шайн базар йохк-эцар еш берг хир бу. Бехк берг боцург хир ву, амма ша верг дӀа ма хьокхур ву цигахь. Оцу латта лийга дара. Амма АллахӀ Дала къематдийнахь дина шайн нияташ тӀехь гӀиттор бу уьш. Шайн нияташ тӀехь гӀиттор бу уьш къематдийнахь АллахӀ Дала. Иштта Муслим дийцина хьадисехь ду, Сахьихь Муслим чохь, Хьафсатах, Дела реза хуьлда цунна, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «ХӀокху хьаьжцӀан, оцу КаӀбана, цигахь нах гуллур бу шен умматах. ليست لهم عدة ولا عدد». Я шайн дагардалар чот яр доцуш, оццул дукха бусалба нах хьагуллур бу цигахь. Царна дуьхьала, и вай итт ма-аллара, иштта эскар догӀур ду бохуш, иштта хьадис деана Муслим чохь. ТӀаккха вайна муха вевзар ву Махди? Махдиш бу шаьш бохуш, дуккха нах бевлла дажалш. Шаьш махдиш бу бохуш. Уьш ша пуьчаш буьттуш нисбелла хатталий. Вайна муха вевзар ву Махди? Элчано, Ӏалайхиссалам, вадихьан, билггал охьадилла боху хьадисехь, цунна дуьхьал цхьа эскар гӀур ду, Суфьяни гӀур ву, шен тӀаьхьахӀиттийна дуккха нах болуш, Килаб тайпанах нах хьалха бевлла болуш, уьш богӀур бу Махдица тӀом бан, уьш хӀаллакбийр бу. Цул тӀаьхьа бусалба наха хьалюзур ю Хьиджаз махка. ХьаьжцӀа Макка, Мадина йолу меттиг, ла илаха иллаллах мел олу бусалба нах цига дӀа а гулбеш, вовшах кхетар бу Махдица цхьаьна. Цуьнан заман чохь Ӏийса а воссор ву АллахӀ Дала. Цуьнан заман чохь Яъжуж-Маъжуж бохур бу Ӏийсан заманахь. Дажжал цуьнан заманахь вуссур ву. Дажжал Ӏийсас вийр ву, Ӏалайхиссалам. И зама Элчано, Ӏалайхиссалам, цхьацца хьадисашкахь билгалйина, замангахьа чӀогӀа адам паргӀат Ӏар, маьрша Ӏар, и тӀемаш хиллачул тӀаьхьа даккхий тӀемаш хила дезаш ду, Махьди веача, Ӏийса веача. Махьди веанчу хенахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, далийна хьадис ду Сахьихь Муслим чохь, Ӏан Аби ХӀурайрата радияллаху Ӏанху. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду: «لا تقوم الساعة حتى ينزل الروم بالأعماق». Элчано, Ӏалайхиссалам, къематде хӀуттур ма дац Рум эскарш АӀмакъ бохуш йолчу метте диссалц. Язкъа байракх бухахь гуллур бу цигахь уьш. Язкъа байракх бухахь. 80 байракх йолуш. 80 пачхьалкх леза уьш вовшах. ХӀара тарих, истори хьайогӀуш мел ю Элчан, Ӏалайхиссалам, и сахьихь хьадис хьадеачхьана, Ӏеламчу наха боху, тахана вай Элчано, Ӏалайхиссалам, юьйцуш йолу АӀмакъ бохучу метте язкъа байракх чугӀоьртина яц. Тахана билгал ду иза. Тахана вайна ца хаьа, и зама ю ала хуур дац, иза гӀайбияташ ду, къайлаха долу хӀума ду иза, АллахӀна бен хаа йиш яц, маца муха бу. Делахь Элчано, Ӏалайхиссалам, вайна хьадуьйцуш йолчу координаташ эр ду-кх вай. АӀмакъ бохучу метте Рум доьссина эскар доьссича, язкъа байракх бухахь цига Рум эскар доьссича. АӀмакъ мичахь ю аьлча, Антакия олуш йолу оцу меттиган Сирия. Оцу Сирия, Антакия юккъехь ю меттиг. АӀмакъ олуш. Цига эскарш хӀинца дисса дуьйзаделла. Язкъа байракх бухахь, тахана вайна ма хаьа, керста наха массо а байракхаш бухахь кхетта, бусалбачу нахана дуьхьал массо а агӀонаш лоьцуш бу бахьанаш. Уьш тахана цу метте бисса буьйлабелла, валлаху аӀлам. АллахӀна дика хаьа, кхин вай заман хир ву я вац. Вай заман и хилча а, ца хилча а, вай хьа цхьа дезаш дац, Махьди веачхьана цхьа дийр ду вай, и валлалц вай тӀехь таӀам а дац, къа хьега дезаш дац вай, дин толо ца деза вай, маттаца, дегӀаца, даьхнашца, массо а хӀуманца вай дан дезаш долу хӀума. Иза охьа а кхоьссина, Махьди веачхьана цхьа дийр ду вай, доьзна ког баккха бохург дац иза, делахь, и Махьди вогӀур вац бохучарна дуьхьал ду хӀара. ЦӀена хир долу хьадисаш хьадеана ду. Цул тӀаьхьа юьйцу аш шеко. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул хьадисашкахь билгал вайна хьадалийна хилча, цул тӀаьхьа и шек валахь, иза Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатах шек валар ву-кх. Цуьнан шеконаш шен юкъахь даг чохь, цуьнан даг чохь и шеконаш суннатах ю-кх. ХӀунда аьлча иза 10 сахьихь хьадис шена хьадалийча, цуьнан даг чохь юха шеконаш йиснехь, и дог дахкаделла-кх цуьнан. Цхьа хӀума хаьа вайна, Ӏумар ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, иза цуьнан заман болу нах хилча, вай царна тӀе вахийтича, тӀаккха-м хуур дара цуьнан шен шеко дӀаяккха. Цара сиха дӀайоккхуш ма хилла иштта шеко. ХӀунда и шеко хьан коьрта чуьра дӀайолу, ца йолу, ца ялахь кисана буьллу корта, тӀаккха дӀайолу и шеко. Иштта чекхбаьхча, и шеконаш дӀайолу нехан. А тахана и ницкъ бац. Цаьрга вай хӀун боху тӀаккха? لا تبصرون. ويا ليت قومي يعلمون. Гуш дац шу, хууш делира, кхеташ делира шу. Оццул хьадис хьадалийча, цхьа стаг ван вогӀу, къовсавала хӀутту, тӀаккха и хилча муха хуьлу тӀаккха? Цуьнга болх биллина, АллахӀе болх битина, ва хьан боху цуьнга иза? Мила ву цуьнга бохуш? МахӀдига веача, МахӀдига болх билла гӀерташ мила ву? МахӀди тӀаьхьахӀоттавеш ву? Цуьнга болх биллина толам цо беш боций ма хаьа, АллахӀа луш бу толам. Иза-м хьанна ма хаьа, оцу хьекъалш тӀе а доккхуша, оцу философи ловзош еш бохуша, шайна ца хууш йолу философица, и хӀума кега а дой, и хӀума бацаре дан гӀерташ цхьа нах го вайн. Дуккха а бу уьш. Уьш буйла тӀаьхь-тӀаьхьа гучудовлу вайн, вайшна юккъахь хуьлу и нах. Дукха хан йоцуш кхузахь эгна, хеттарш дина, къовсаме а баьлла хӀума ду иза. ВогӀур вац, Ӏийса вар деана дац, цхьанхьа важа деана, муха деана дац. Сахьихул Бухари, Муслим чохь ма деана иза: «ينزل عيسى ابن مريم، وكيف أنتم؟» Шу муха хета шуна шаьш, Ӏийса вуссучу хенахь? Билггал ду-кх цуьнан маьӀна, Ӏийса вуссучу хенахь, Элчано, Ӏалайхиссалам, боху Сахьихь Муслим чохь. Цул тӀаьхьа тӀаккха шеко ю церан. Елахь те шеконаш, вай кӀордуьйтур ю. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, Оцу меттехь я байракх бохахь керста нах хьагуллур бу бусулбачу нахана Махьдина дуьхьал. Махьди веана аьлча цунна дуьхьал. Оцу дийнахь кӀелхьарбовлар дац цхьанне керста нахана. Брюс Уиллис валийчи, Шварценеггерш балийчи, Армагеддон сацайо бохуш, цара кинош яхар, цу дийнахь кӀелхьарбовла меттиг яц царна. Царна лаьа кӀелхьарбовла, амма ислам дин тоьлур ду, «ولو كره الكافرون», керста нахана ца лаахь, цаьрга хоьттуш ма дац вай. Царна шуна лаьий бу. Тахана хоьтту цаьрга, шуна хӀун лаьа. А цаьрга хоьттур дац цхьана хан чохь. ИншааллахӀ, гена яц и зама. «أليس الصبح بقريب؟» Ма гена яц и Ӏуьйре, иншааллахӀ. И Махьди, Ӏалайхиссалам, и муха къонах хир ву? И бусулба нах тӀаьхьа а хӀиттийна, хӀинца вай юьйцуш йолу ахьмакъий уьш биссинчу хенца бохур вуй, езткъа байракх бохахь керста нах гуллур бу боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Сахьихь ду шуна хьадисаш. Вай хӀокху мавдуӀехь сахьихь доцуш долу хьадис далор дац шуна. Шен шеко ерриг а вай доьрзур ду, и жайни чохь муьлхачу меттехь ду, муьлхачу Ӏеламчу наха и сахьихь дина ду. Цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, Махьди эскар санна цига вогӀур ву, керста нах езткъа байракх бохахь дуьхьал вовшах кхетча, цара эр ду, бусулбачу нахана дӀадовла шайн новкъа, хьалацийта шайга Махьди, хьало шайна Махьди, шуьца шу хӀумма а дац шаьш Махьдица дита. Бусулбачу наха эр ду, валлахӀи, валлахӀи, тхайн бусулба вежарий ваха дӀатосур бац, тхо кхузахь ловца совцур ду. Церан цу дийнахь тӀом хир бу боху Элчано. Дуьххьара боккха тӀом хир бу цу юккъахь церан. Дуьххьарлерчу дийнахь толам хиллалц совцур дац аьлла бахьана бехкам а хӀоттийна летар бу уьш, хьалхарчу дийнахь буьйса юкъе а яхана, юха дӀасабовр бу уьш. ШолгӀа де тӀедогӀур ду, шолгӀачу дийнахь юха тӀом хир бу церан. КхоалгӀа де тӀедогӀур ду, кхоалгӀа дийнахь юха тӀом хир бу церан. ДоьалгӀа де тӀедогӀур ду аьлла Элчано. ДоьалгӀа де. ДоьалгӀачу дийнахь тӀом хир бу аьлла Элчано. ДоьалгӀачу дийнахь тӀом хир бу. Оцу доьалгӀачу дийнахь хилла болу тӀом, и санна болу тӀом Ӏаламехь хезна бац шуна. И санна боккха хилла болуш болу тӀом дуьнен чохь шу лергаш хезна бац шуна. Стигалахь тӀехула лела олхазарш декъий доцчухула дагӀалур доцуш. Стигалахь олхазарш лелаш, яъни, мел генахула и дӀадахчий, декъий ца Ӏохкучахь. Лийр дац иза. Делла охьадужуш бен уьш лелачу меттехь олхазар дийна гӀур дац аьлла Элчано. БаьӀ доьзалхо волуш да цига веачахь боху, бусулба волуш, бӀаь кӀант ву-кх хьан, Дала делла-кх хьуна ниӀмат. Хьайн бӀаь кӀант валош хьо цига тӀемуьйлий веача боху Элчано, хьайн цхьаъ бай дийна ца вуьйш гӀур ву цигара дай. БаьӀ доьзалхочух цхьаъ бай шен дийна ца вуьйш нах гӀур бу цигара. Оццул боккха тӀом хир бу цигара. Юха и хӀонсанаш екъа, уьш гулъе, уьш вовшах кхаьчча, цара эр ду: «Я Махьди, хӀара хӀонсанаш хьаьнца екъа вай, хьанна дита ирс? БаьӀ кӀантах ша верг дӀаваьлла, хьанна лоруш бохуш Ӏаш яхьа?» АллахӀ Дала чӀогӀа зуьйр бу уьш. АллахӀ Дала чӀогӀа зуьйр бу и эскар. Муха? Цу меттехь царна цхьа кхаъ бохьуш, ирча кхаъ бохьуш стаг вогӀур ву, Даджал, Делан неӀалт хилла цунна тӀе и веана. Цунна тӀаьххьара белла бусулбанех, Делан некъехь дӀахӀиттина болу кӀентий, зударий, бераш Даджале дехьабевлла аьлла, и ирча кхаъ бохьур ву. АллахӀ Дала уггар зийна долу эскар хир ду иза. Дуьххьара тӀелеттачу хенахь, Элчано, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, дуьххьара тӀелеттачу хенахь эскар, хьалхара долуш долу кхоалгӀа дакъа, оцу Махьди эскар кхоалгӀа дакъа хьаэцчи, цхьа дакъа додур ду аьлла. Кхо дакъа вай эскар дичи, цхьа дакъа букъ тӀехь бовдур бу, оцу тӀамах кхерабелла, АллахӀ Дала цкъа а церан тоба къобалдийр долуш дац. АллахӀ уггар оьгӀаз бахана нах хир бу уьш. И вежарий битина белла болуш болу. АллахӀ Дала лардойла вай. ШолгӀа дакъа, кхо дакъа дича, шолгӀа дакъа дӀакхелхар бу цигахь. Иза дийнахь хьо дуьнен тӀехь Дала уггар декъала дина шахӀидаш хир бу уьш. АллахӀ Дала церан декъах дойла. КхоалгӀа дакъа толам хир бу аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. И толам баьккхинарш Дала зуьйр бу Даджал веана. Махьди гӀур ву и шен эскар а эцна Шем, Димашкъ аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. Димашкъ олуш йолу гӀала, Дамаск ю-кх тахана. Оцу Димашкъ олуш йолу гӀала и гӀур ву, уьш гӀайгӀане хилла, и Даджал веана, цуьнца тӀаман кечлуш уьш болуш, Ӏуьйра ламазехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, вуссур ву, кӀай момсуш йолчу маьждиг хьалха боху Элчано, Ӏалайхиссалам, маликаш шен тӀема тӀе кераш ехкина волуш, куьйгаш дехкина, Ӏуьйра ламазехь Ӏийса вуссур ву цигахь. И Ӏийса воьссина цигахь, цара ламаз деш, «ТаӀала бина», эцна ду и хьадис. Ӏийса, эр ду Махдис, «ТаӀала, салли бина». Хьавола, хьавола, Ӏийса, хьалхавала тхуна. Ӏийсас: «Ла, ла». Шу цхьадерш, цхьадерш вовшийн амираш долуш, Элчан, Ӏалайхиссалам, низамехь хьадогӀуш ду шу. Шу хьалхадевлла бен, ша вер вац хьалха. Ӏийса оцу эскар юкъахь хьалхарчу магӀарехь волуш, кхидолу бусулбачу нахана юкъахь пайхамар волуш, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, Махди хьалха а ваьлла, ламаз дийр ду цигахь. Цул тӀаьхьа и Даджал Ӏийсас вуьйр ву, Ӏийсан Делан салам хилда, Даджал Делан неӀалт хилда. И Даджал цо вуьйр ву, тахана цхьаболу нах юкъа а цуьнгахь таъвилаш дина, Даджал телевизор ю, Даджал хӀара ю, Даджал иза ю. Элчано, Ӏалайхиссалам, и ца баьхна. Даджал цхьа бӀаьрг таьӀна болуш хир ву, аьлла Элчано. ТаьӀна бӀаьрг болуш, тахана вай таъвил дан йиш яц, дӀориг хир ву иза, оцунна бу бӀаьрг таьӀна, хӀокхунна лерг таьӀна ду, хӀокхунна маркаг белла, и баха йиш яц вай. Шуна Даджал вевзар ву шуна, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. АллахӀ Дела ву ша бохуш дуьнен чу дов дийр ду цо, нах тешар бу цунах. Цо дола аьлча догӀа догӀуш, караматаш хир ду цунах. Цо хьалаяла аьлча лаьтта буц йолуш, цо хьаладала аьлча латта декъала юкъара дешнаш хьаладуьйлуш, Даджало Ӏехор бу нах. Тахана шина соьмо Ӏехалуш болу, ехачу тапчанех ахчанах Ӏехалуш болу нах цо деши хьаделча ма, цо хьа гивуллур ву. И Даджал. Даджал воццушехь адам Ӏехадала кийча ма ду. Цундела, лераме бусулба вежарий, оцу Даджалан тӀаьхьахӀуьттур буй нах. Оцу Даджало дукхах долу эскар зударий а, жуьгтий хир бу цунна. И ду керста наха тахана дуьйцуш долу Армагеддон, церан и чекхдер ду. Вай ма-аллара, Брюс Уиллисо кӀелхьарбохур бац уьш. Цхьанний актёро бохур бац, цхьанний батӀало бохур бац. ХӀунда и АллахӀ кхел еш де долу. АллахӀ волу дела царна кхел йина. АллахӀ Дала уьш дӀалоьцуш болу дела, мила ву АллахӀера уьш бакъ Дела лаьцна тӀехь? Цхьа а вац. Субхьана. Ма цӀена ву и АллахӀ. Ма ницкъ болуш ву и АллахӀ. Оцу АллахӀ Дала хӀоттийна долу низам дохо цхьа а вац. Иза Ӏийсас вуьйр ву и Даджал. Делан неӀалт хилла Даджална. Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цул тӀаьхьа, оцу хьадисашкахь ма-дахкара, и бусулба нах и Даджал вийначул тӀаьхьа кхаъ хилла Ӏачу хенахь, Яъжуж, Маъжуж, Къуръан чохь хьахийна Яъжуж, Маъжуж, къематдийнан белгалонаш ду иза. Кегий белгалонаш еха дӀагӀур ю аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. Юккъера белгалонаш дӀагӀеха дӀагӀур ю. Уьш дӀаюьйлучу яккхий белгалонаш цхьана дийнахь, шина дийнахь боху санна тӀе-тӀе дӀагӀур ю. Яъни, цу заман чохь, Махди веанчу заман чохь, Ӏийса воьссинчу заман чохь, Даджал вийначу хенахь, церан заманахь Яъжуж-Маъжуж чухахкур ю. Мин кулли хьадаб. Массо а агӀонашкахула хьахахкур бу уьш дуьнен чу. Тахана цхьаболчара догӀу монголаш хилла уьш, вукхара татараш хилла уьш, вукхара хӀун яздина китайцаш хир бу уьш бохуш дуьйцу. Валлаху аӀлам. Элчано, Ӏалайхиссалам, иштта ца дийцина уьш боху. Церан куьцаш муха ду, Яъжуж-Маъжуж? Сахьихь долчу хьадисехь деанарг муха ду? Уьш чу хаьхкабеллачу хенахь, и Яъжуж-Маъжуж, екъи, цӀеди ша йолу хӀума дӀаюуш хьабогӀур бу уьш, хиш лекхар ду уьш болчу агӀонехь. ТӀур-Сина болчу, Синайский полуостров ду-кх вай. ТӀур-Сина дӀагулбийр бу Ӏийсас бусулба нах. Цо эр ду-кх Махдис, вай тӀом ца бо аьлча, я Махди, дуьнен тӀехь АллахӀ Дала сацчу кхоьллина хӀума ницкъ болуш яц хьуна цаьрца тӀом бан. АллахӀ Дала са чохь кхоьллина хӀума дуьнен тӀехь ницкъ болуш яц Яъжуж-Маъжужца тӀом бан. Екъи, тӀеди шайга дӀаюуш ю цара. Дитта далахь, кол ялахь, эчиг ялахь, царна бен яц и шайлон дӀахьокхуш юуш. Ткъа муха боху вопрос? И хаттар вай дуьйцуш дац, Элчано, Ӏалайхиссалам, бахий, цуьнца вай ийман дуьллур ду. Екъи, тӀеди дӀаюуш хьабогӀур бу уьш. Цига ТӀур-Сина тӀехь Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, доьхур ду АллахӀе: «Я АллахӀ, кху балехь тхо хьалхадахьа хьан умматах». Оцу меттехь АллахӀ Дала Цхьа эмкал мерча хуьлуш, нӀаьний ду уьш, и нӀаьний биссор ду, оцу Яъжуж-Маъжужан тӀе церан мерчу лергаш чу оьхуш, оцунна хӀаллакбийр бу уьш. Оцу Яъжуж-Маъжужо эр ду боху, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен хьадисехь: цара маьхьарий хьокхур ду хӀокху дуьнен чу екъий, тӀедий, адамаш дӀадууш уьш хьабогӀучу хенахь. ХӀара дерриг дуьненан паччахьалла ду йоху. Адам бераш дӀадиъ йоху. Стигалахь, лаьтта тӀехь кхо совцо стаг вац боху цара. Дерриг тӀом хьебеш санна. Амма АллахӀан эскарш мел ду? АллахӀан эскар моза а бу, зиндиг а ду, чуьрк а ю, нӀаьний а ду. АллахӀ Дела сийсаз долуш ду, эмкал мерча хуьлуш долу нӀаьний ду уьш. И нӀаьний даьхкийтина, и Яъжуж-Маъжуж хӀаллакбийр бу уьш. Кху дуьнен чохь уьш лелачу меттехь ког бина меттиг ца яц церан декъешна. Юха а Ӏийсас доӀа дийр ду-кх: я Рабб, кху дуьнен чу ког баккхур бац вай церан декъе дукхаллин. АллахӀ Дала Шемахь хуьлуш йолу цхьа эмкалш ю уьш, церан вортош хиллал долу олхазарш дохкуьйтур ду царна. И олхазарш даьхка а дихкина, цара и декъе дӀадуур ду. И декъе дуур ду оцу олхазарш, АллахӀан луъучу агӀор, олхазарш цхьана агӀор дӀагӀур ду, АллахӀан луъучу агӀор. И олхазарш дӀагӀур ду боху Элчано. Цу меттехьа Дала шортта догӀанаш дохкуьйтур ду. Цул тӀаьхьа хьийкъина догӀанаш дохкуьйтуш, ворхӀ шарахь лаьттар ду-кх боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Элчано, Ӏалайхиссалам, сатуьйсуш хилла хаза меттиг ю-кх иза: «طوبى لعيش بعد المسيح. طوبى لعيش بعد المسيح», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам, шозза. Ма йоккха декъалалла ю-кх цу Ӏийсан заман цул тӀаьхьа баьхначарна. Ма хаза хан хир ю-кх царна. ХӀокху дуьнен тӀехь цхьаьнниг цхьаъ кафир хир вац царна. Ла илаха иллаллахӀ олуш Дела цхьаъ вар тавхьид бухахь бай, стаг зуда а хир дац цу заман чохь. ХӀара дерриг дуьне шен доккхаллица, хӀокху дуьнен тӀехь дехаш долу адам дерриг Дела цхьаъ веш хилчахь, АллахӀан цхьана заманна сужуд деш хилчахь, АллахӀ цхьаъ веш хилчахь, ма хаза хан ю иза, ма хаза декъар ду цигахь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «طوبى لعيش بعد المسيح. طوبى لعيش بعد المسيح». Ма йоккха декъалалла ю-кх оцу Ӏийсал тӀаьхьа бехачарна ширка. Иштта оцу къематдийнан билгалонаш ду: Ӏийса вар, Махди вар, Даджал вар, Делан неӀалт хуьлда цунна. Яъжуж-Маъжуж бар, и шадерриг къематдийнан билгалонаш ду. Иштта вай ма-бийццара, дуккха вай цхьацца нах бу, и тӀеркегарш дина оцу хьадисашлахь, и Махди вар нийса дац, и Ӏийса воссар нийса дац бохуш, тахана вай хьадалийна долу хьадисехь, цхьанниг цхьа даӀиф хьадис дац, вай дуьйлалуш ма-аллара, 336 хьадис деана Махди, Ӏийса вар дуьйцуш. 336. Царах сахьихь деанарш мел ду аьлла, вай массо а Ӏеламнаха барт хилла. 130 хьадис. Ткъа цул тӀаьхьа шеко йолчеран, и шеко вай цунна юьтур ю. Цунна хьекъал хьаьжжина. И вайна хьадеана долуш долу цунна далилаш, 130 далил ца тоьу вайна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьабохуш хилчи: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Эрна дерг, осал дерг, пайдехь доцург, нийса доцург, харцдерг дуьйцуш хилла а воцуш волу Элча, Ӏалайхиссалам. «ولا ينطق عن الهوى», эрна дерг дуьйцуш хилла а воцуш. «إن هو إلا وحي يوحى», АллахӀ Дала шега доссийнарг, шена хаийтинарг бен дуьйцуш воцучу Элчано, Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнгара хьадаьхкина долу хьадисаш, Ӏеламнаха сахьихь долуш, бух болуш хьадалийчи, 130, цул тӀаьхьа шеконаш еш, царна юьту вай шеконаш. АллахӀ Дала и ваийтур ву. АллахӀ Дала бусулба динан толам лур бу, и толам бала хьакъ долчу хенахь. Тахана-м хьакъ бац бусулба нах толаман. Валлахи, бац бусулба нах. Вай хьакъ ма дац оцу толаман тахана, хӀунда тахана хьовсийша вай хьоле. Тахана бусулбанийн хаза гӀиллакхаш дерриг керста наха хьаэцна. Церан муьлхха а цхьа керста цхьана пачхьалкхо хьалацахь я вехьа, цара массо а агӀор экономический, хозяйственный, кхин политический ерриг блокадаш хӀоттайо. Ас тахана бусулба нах хӀун до? Тахана бусулба нах шайн бусулба стаг вийчи, кхечу пачхьалкхехь. Бусулба ву аьлла вийчи, кхин бахьана а доцуш. Бусулба ву аьлла вийчи, кхин кара веана велли, оха уьш хьалха вуьйр вара. Тахана вай хьакъ ца хуьлу тӀаккха оцу массанхьа толаман. АллахӀ Дала бахьана бехкамаш хӀиттийна толаман. И бехкамаш кхочуш хиллалц, толаме сатийсар محال بل ضلال. Хила йиш яц иза, тилар ду иза. Хила йиш яц иза, тилар ду иза. АллахӀ Дала хьалха хуьйцуш дац нах шайн догӀмашкахь хийцабаллалц. Адамаш шайн догӀмаш чохь хийцабаллалц, АллахӀ Дала нехан хьалха хуьйцур дац. Ницкъ дукха берриг толо АллахӀа, ша бохург деш берш ца хилчахь. Шен омра муьтӀахь ца хилчахь. Муха хир бу толаман хьакъ? Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шеко йоцуш сахьихь долуш 130 хьадис ахь шена далийчи, цу стага иза бакъ ца деш хилчи, цу стагана хӀун до толамах? Цунна оьшуш бац иза. Цо шен моьтту бах, цунна моьттуш цунна дуьтур ду вай. Делахь, АллахӀ Дела вац шуна вай догӀмашка, вай суьрташка, вай суьрташка хьоьжуш, АллахӀ ву шуна вай дегнаш чу хьоьжуш. Вай ойланаш хаьа шуна цунна. Вай ойланаш тӀеӀитталуш ву шуна иза. АллахӀ Дала шена гергара долу малик а, я вайна гуш лелаш доцуш долу, вайна гуш доцуш долу жин а, тӀеӀотта ца далийтина вай даг чохь йолу ойланаш ша воцург. АллахӀ хьуний шений юкъахь висина вай ойла. Хьан ойланаш АллахӀна хаьа, хьуна хаьа, цхьанний Дала хоуьйтуш яц. И дега Ӏамалш, дега Ӏамалш, уьш коьрта ю бусулба умматан. Тахана ша верриге куьйга Ӏамал гайта гӀерта нахана хьалха, амма дега Ӏамалш чуьра дуьйна ца хилчи, цхьа са доцу дегӀ санна хуьлу иза. ДегӀ долуш ду, чохь са дац цуьнан. ТӀаккха хӀун до цуьнан дегӀо, чохь са ца хилча, делла хуьлу иза. Оцу кеппара цо еш йолу Ӏамал дегӀе тера ю, цуьнан ойланаш сане тера ю. Са ца хилча, дегӀ дан дац. Даккхало и дӀадолу. Оцу кеппара Ӏамалш ахь мел дукха пайде хир яц, хьан нийят цӀена дацахь, хьайн даг чуьра дуьйна. كلنا ذوو الخطأ. Вай дерриг ду шуна гӀалатлон дайш. Дийнахь, буьйсанна къинош деш ду шуна. Вай мел деллиш, уггар хьалха со, вай къинош деш ду. كلنا ذوو الخطأ وخير الخطائين التوابون. Делахь вай гӀоле верг тоба дар сихо еш ву. Вай дийнахь, буьйсанна деха деза шуна. АллахӀ Деле вешан гечдар деха деза. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь хьалха мел динарш, ахь тӀехь мел дийр дерш, ша долу хӀуманна ша хьуна гечдина аьлла волуш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дийнахь 70 сов Деле тоба до ша. Хьалха дӀа мел даханарш, тӀехь тӀедийр дерш, гӀалатлонаш, къинош, массо а хӀуманна ша гечдина ву аьлла, миллион процент гаранти хьаелла элчан, Ӏалайхиссалам, цо баккха ша 70 сов АллахӀе тоба деш гечдар доьхуш ву ша. Вайна цхьа гаранти яц цигахь, 0%. Вайна гечдийр ду ала йиш ю вай тоба дича. Ткъа мел паргӀатбаьлла бусулба нах тахана, хӀумма а доцуш санна. Мунафикъ гӀиллакх ду иза, ша деш долу къа кӀезиг хетар. Ша къа деш валахь и стаг, оцу къан дохко волуш хила веза, тӀеверза ойла йолуш хила веза, АллахӀ Дала ша тоба къобалдеш ву боху, ما لم يغرغر, и сахьа хӀокху легашка хьалакхаьчча хьарр боху, хьалдолчий кхаччалц. Эцу кхаьччи тоба къобалдеш дац. Эцу хенахь. Эцу ханна тӀе кхаччалц вай дара тоба АллахӀ къобалдеш ма ву. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана риваятехь деана, 70 сов доьху аьлла, кхечу риваятехь деана, 100 сов доьху аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьйсанна хьала а гӀоттий, массарал дукха Ӏибадат деш хилла шуна вай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Буьйсанна цо дукха ламазаш деш, цуьнан кога кӀажа эккха а оьккхий, цӀий дохуш хилла массанхьа. Ӏайшата боху, Дела реза хила: «Я Мухьаммад, я Мухьаммад, АллахӀ Дала хьоьга ца аьлла Къуръан чохь: ахь мел динарг, ахь мел дийр дерг, ша долу хӀуманна АллахӀа хьуна гечдина ца аьлла, я Мухьаммад? ТӀаккха хьо хӀунда лаьтта оццул дегӀан ницкъ беш, ламаз тӀехь? Цхьа паргӀат дай, дина дӀа хӀунда ца вуьжу хьо?» Эццахь аьлла-кх цо Ӏайшате: «Суна ца лаьа тӀаккха, я Ӏайша, أن أكون عبدا شكورا. Дала оццул шех къинхетам бина хилча, Далла баркалла олуш лай хилла ца лаьа шена тӀаккха. Дала дина ша и къинхетам, тӀаккха ша баркалла олуш лай хилла ца веза. Тахана вайга хьан аьлла, вай ялсаманин неӀ хьайиллина догӀу, хьабелла хьан гӀоло хьоьга чу гӀо аьлла ма дац вай динций. Абу-Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, ша цхьа ког ялсамани чоьхьа баьккхина а болуш, шолгӀа ког шен арахь болчу хенахь, и шолгӀаниг чоьхьа баллалц тешаме хетар вацара цунна ша чу кхаьчча. Цхьа ког чохь болуш, кхечу ког арахь хилча. Дерриг бехк чоьхьа даллалц цхьа ког арахь хилча шен тешаме хетар дацара цунна шен хьала. Тахана вай муха хила деза? Кхерарний, сатийсарний юкъахь. Ӏумарул Хаттаб, Дела реза хила, ма хилла. Ӏумарул Хаттаб кхерарий, сатийсар муха хилла, хаьий шуна, вежарий? Ӏумарул Хаттаба, Дела реза хила цунна, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, цо олуш хилла, къематде Дала дӀахӀоттийча. Масала, къематде дӀахӀоттийча, адам халкъаш Дала хьалагӀовттийча, цигахь шена цхьа кхайкхар догӀуш хезча, ша хьан мел кхоьллина долуш долу шен халкъаш, адамаш, жинаш, дерриге а, дерриге а ялсаманаш чу дахийта воллу ша, цхьа стаг воцург, цхьа стаг царна тӀера жоьжахати чу вохуьйту ша, кхайкхар шена хезча, ша хиларна кхоьруш лаьттара вара ша Ӏумар. Массо а да вай тӀаьхьа богӀуш, хьалха хилларш, хир берш, дерриг вовшах тоьхчи къематчу дийнахь, дерриг халкъаш бац. Уьш дерриг ялсамане бохуьйтуш бу, цхьа стаг жоьжахати вохуьйту аьлчи, билгал ваккхалц ша хиларна кхоьруш вегош лаьттара ша. Юха а боху Ӏумара. Амма шена кхайкхар хезча цу къематчу дийнахь, АллахӀа шен халкъаш гӀовттийначу хенахь, массо а ша мел кхоьллина халкъаш жоьжахати дахийта воллу ша, цхьа стаг ялсамане вохуьйтуш ву аьлчи, и билгал валлалц ша хиларе сатуьйсуш лаьттара вара ша цигахь. Мелларг жоьжахати вохуьйтина, цхьаъ ялсамане вохуьйтуш хилчи, ша хир вац те бохуш сатуьйсуш лаьттара вара ша. Оццул Делах кхоьруш ву иза, оццул Делан къинхетамах сатуьйсуш ву иза. Цундела вай байнал хавфи ва раджа, кхерарний, сатийсарний юккъахь хила деза вай. Вайн ахкамаш хьадаьккхича, вайн билггал долуш долу хьадисаш хьадалийча, вай хила деза цуьнца ийман диллаш. Оцу хӀуманца бай, хьуна гуш долу хӀума, хьан куьйгана хаалуш долу хӀума, бӀаьргана гучух дукха теша вай, оцу хӀуманах тешаре вай диллича, вай философство дича, тӀаккха фаталисташ ма хуьлу адамаш, шена гучух хаалучух теша, уьш бу материально, хӀара хӀума хьалалуш ю, тӀаккха хӀара ю бохуш. Амма вайна ца гуш, гӀайбияташ, къайлаха долчух теша дер ма дай вай бусулба нах. ХӀунда, масалан, цхьа бусулба нехан, хӀара керстанехан хӀара питанаш даьржинчу хенахь, хила долуш долу цхьа доьжна хӀума ду-кх иза. Керстанехан хьехархо хилла мутаӀеламашна, дешархошна дуьйцуш. Дела ву, массо а хӀума Дала кхоьллина бохуш, хӀинца царна доказательство гӀерташ ву шен хьекъал гучудоккхуш. Массо а хӀума хаалуш ю адаман, куьг хьалацаш хила езаш ю, гуш хила езаш ю, чтоб и хӀума ю аьлла. Масала, амма ву ваха наха, бусулба нах Дела, цхьанне гиний, цхьанне хаавеллий, бохуш, и дуьйцуш волуш. Цу юкъахь хенахь кегий берашна дуьйцуш хилла иза. ХӀунда? Кегийчу берашна хӀунда дуьйцуш? Массанхьа школашкахь, вай цӀахь, кхузахь, массанхьа беран чу хӀунда луттуш ду иза? Кхаба санна ма бу цуьнан корта цӀенна лаьтташ. Цу чу ша йолу эркегарш чу духкуш хьалгур йолу, цунна тӀехь вай мел цӀенниг чу диттарха, юьзна йолу кхабан тӀехь Ӏенаш лаьтта цӀенниг. Цо цӀанза йо и кхаба. ХӀунда чохь юьззина букъурш ю чу йоьттина. Ахь тӀе мел цӀена хӀума диттарх тӀехь Ӏенаш лаьтта иза. Юьзна церан кхабанаш. Уьш хьалюзархьама, оцу Ӏалашо ю церан. Иштта и дуьйцуш воллуш волуш, царна юкъахь хиъна ши кегийчу берех, Дала хьикмат делла ма ду дуккха бераш. Цхьана беро аьлла, хӀокху вай учитель хьекъал дац шуна. Вай, хьалагӀаттал аьлла, хьалагӀаьттина хьехархочо, муха дац шен хьекъал? Ахь массо а хӀума хаадала дезаш ду, бах, гайтал тхуна хьайн хьекъал. زهق الباطل وكان الباطل زهوقا. Доьхнарг дӀадели, дӀадер долуш ша ма-хиллара доьхнарг. Гойтур дуй цо шен хьекъал царна? Цо кегабойтур ма бац шен корта бацар де, куьг Ӏоттал боху. Цул тӀаьхьа цунах хьекъал хир ма дац. Амма АллахӀ Дала вайна ган йиш йоцуш кхоьллина долу хӀуманах теша дер ма ду вай бусулбанаш. والذين يؤمنون بالغيب. Бусулба нах муьлш бу? Уьш бу уьш къайлаха долчух тешаш. Гуччахь хьадолчунна ша верг теша. Вай философи тӀе а даьхна, къийса дуьйладелча ма, атеист хаза своего рода, тешаш стаг, верующий. ХӀунда? Он верит, что нет Бога, верующий хуьлу иза тӀаккха. И философи, и вайна оьшуш яц. Вай тешаш долу бусулбанаш хӀунда ду къайлаха долчух вай тешаш долу де? И хӀунда теша вай къайлаха долчух? Пайхамаро Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе малик туьйсуш АллахӀера хьакхайкхийна де. Цунах вай тешарна, вай тӀабиӀат Дала вай хьакхалларехь, вешан дегнаш чохь долуш ма ду АллахӀ цхьаъ хилар. ХӀунда Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла дера, хӀора дуьнен чу долуш долу бер фитрат тӀехь дуьнен чу долу. Фитра, яъни АллахӀ цхьаъ вуй хууш. Тавхьид тӀехь дуьнен чу долуш массо а бер. Цул тӀаьхьа, فإن أبواه, оцу беран дай-наний, يهودانه أو يمجسانه أو ينصرانه, я оцу даьс-нанас яхӀуди, жуьгти вийр ву цунах, я насрани вийр ву цунах, я христианин вийр ву цунах, я буддист вийр ву цунах, я ламаист вийр ву, я синтоист вийр ву, я коммунист, атеист и того. Оцу даьс-нанас цуьнан гонах болу гоно шайн гоне хьаьжжина, вай маларе кхаба хьалаюзу, цул тӀаьхьа вай цӀенниг кхиссарх, хьал ца нисло цуьнан туьти АллахӀна ца литча. فمن لم يجعل له نورا فما له من نور. АллахӀ Дала ма-аллара, ша и нур ца деллачунна дац шуна иза нур. АллахӀ нур ца деллачунна дац и нур. Оцу лекха хир волчу Дала шен нийса хир болчу новкъа тӀехь нисдойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала вешан даларна гергахь ла илахӀа иллаллахӀ бохуш ша цхьаъ вар тӀехь далойла вай. Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла вайга хилча, хӀора стаг ла илахӀа иллаллахӀ шен тӀаьххьара дош долуш кху дуьнен чуьра дӀаваьлча, ялсамане гӀур ву иза. Ялсамане. И ялсамане ю-кх и шен шоралла стигланел, латтанел яккхий йолуш. И ялсамане ю-кх и шен чохь бусулба стагана елла йолу гӀаланаш, цхьана курехула и дуьне ахьа шен доккхалле чу тесча, 1000 шарахь оцу дуьненна хьо тӀе а Ӏоттур воцуш. Чоьнаш ю. И чоьнаш мел ю, я Мухьаммад, аьлча, буьйса яьккхина йолуш шаьш стигала хьаьвсича, седарчий мел гу шуна, уьш санна шу гергара гур йоцуш дукха локхуш. И тайпа йолу гӀаланаш, АллахӀ Дала кхуллуш йолу ялсаманаш ю-кх уьш. Ла илахӀа иллаллахӀ аьлча, АллахӀ шен къинхетамца хьалуш яц, вай бахьанаш лелийна, вай къа а хьегалуш яц иза. Вай къахьегарца Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, 1000 шарахь вай къахьегча а, хӀоккхул йолу меттиг яккхур яц ялсаманчу. АллахӀ шен къинхетам ца бахь. Оцу лекха хир волчу Дала шен къинхетам хьарчийна, ша цхьаъ вар тӀехь далар вай вай. المرء مع من أحب, хӀора къонах шен дукха безачаьрца хир ву боху Элчано Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ва къематчу дийнахь вешан хӀора шен-шен каш чуьра хьалагӀитточу хенахь, вешан бӀаьргаш хьабевллачу хенахь, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан байракх бухахь гулдойла. Оцу лекха хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.